Góða kvöldið, kæru áhorfendur og verið velkomin í Audlindakistuna á þessu 15. kvöldi í nóvember. Landsvirkjun hefur aðeins verið til umræðu núna á síðustu dögum, vikum. Verið að tala álverið í Helguvík og svona og þessa orkuöflun okkar. Ég tel að það sé ekki hægt að kenna landsvirkjunum það að við skulum ekki vera komin lengra í þeim málum. Það var auðvitað yfirlýst stefna stjórnvalda hér sem voru við völd hér á síðasta kjörtímabili. Að fara ekki lengra í orkufrekum iðnaði, það sást best á afgreiðslu rammaáætlunar þar sem allir okkar bestu vatnsaflsvirkjanakostir voru settir til hliðar og settir í svo kallaðan biðflokk, það var pólitísk aðgerð, ekkert annað og það eru þetta, þegar að þannig er horfs að þá geta orkufyrirtækin ekki skipulagt sér fram í tímann og skipulagt orkuöflun eða nýjar virkjanir og þar með ekki stundað sölustarfsemi. Landsvirkjun þó að sé dálítið flæðanda orku í kerfinu að þá er landsvirkjun bundin í ákveðnu samningum við álverið í Straumsvík og það kannski þeir samningar koma kannski til með að ganga tilbaka að hluta til og þá getur losnað meiri orku og það bara þannig að við ætlum að fara í þetta Helguvíkuverkefni hvað sem okkur finnst það öll getur við að við fyrir sammálum að það væri betra að fjölga valkostunum í orku frekum iðnaði en það bara búið að setja þarna 25 milljarða í þessa fjárfestingu og það yfirlýst stefna þessa stefna stjórnvalda núna að reyna að klára það, láta reyna það að klára þetta dæmi og ef að þá að gerast þá verður auðvitað landsvirkjun að koma því en þá verður við stjórnmálamennirnir líka að skapa þeim aðstæður til þess að geta haldið áfram á sínum vettvangi. Þannig nú staðan í þessu máli, það margt sem að við tökum við sem að þarf að ræsa og þetta eitt af því. En við ætlum ekki að ræða þetta í kvöld, gestur minn í kvöld þjóðkunnur, Helgi Vilhjálmsson, betur þekktur sem Helgi Gó. Vertu velkominn, Helgi. Takk að fyrir. Það var eitt sem sagði við mig hérna áðan, þegar að ég var að segja nú hverju viðmælandi minn í kvöld, Já, hann talar nú bara umbúða laust, en þú ert nú samt alltaf að pakka vöru alltaf daga. Jú, en það líka teknar af. Já, það líka teknar af. Það líka teknar af alltaf daga. Svo þarf að vera. Segðu okkur aðeins í byrjun frá sjálfum. Fólk þekkir Helga í góu svona úr fjölmiðlum og viðtölum, en ég ekki viss að margir þekkir svona bakgrunnin, hvaðan kemur Helgi í góu. Nú, hann bara hérna á Vesturbænum, þar sem við erum núna. Já. Og ég var fyrstu góðu ári mín. Hérna í Vesturbænum átti heima hérna í Brakkahverfi og ekkert að því, ekkert nema gott að því og við erum að bjarga okkur strákarnir og maður gat ekkert leita til sveitafélagsins og fengi mann þar til að vinna fyrir sig að leita vinnu fyrir sig, maður var að gera það sjálfur sko. Já, það var svoleiðis. Já og það rosalegt að vera komin aftur baki þann tíma núna að það var hringt fram með frá mínu sveitafélagi og spurt hvort ég geti tekið ungan mann í vinnu og jú, ég sagði ég geti vel verið gert það, hvað var hann gamall, já hann 23 og ég sagði, heyrðu, ég var komin konu og börn á. Þetta eitthvað að honum. Nei, það ekki að honum. En hann var bara í 4 tíma hjá mér og sagði, ég læti ekki bjóða mér svona vinnu. Já, þá var hann farin. Já, hann var farin. Enda færa hann útborga. Já. Við gátum ekki sagt þetta 1960. Nei. Við erum að taka það sem okkur bauð. Já. Og hvað vannstu við á þeim ár? Já, maður var á eirinni sem var kallað, maður var í fisknum, maður var á sjónum, maður rak sjoppu, maður gerði við hjól og ýmislegt til að bjarga sér. Langur vinnudagur. Já, það það allra besta. Hann gefur svolítið. Hann gefur svolítið. Já. Það alveg rétt. Þetta hefur mikið breyst. Já, og því miður, ég held við erum að fara að skoða þetta, hefur eitthvað batnað við það, mér sýnist ekki. Nei, þetta kostar samfélagi mikið að hafa fólk að úti sem að, já, jafnvel eins og þú ert að lýsa, þó það bjóðist inn að þá tekur það. Já, ég kom með það í einni útsendi einhver tíma, hann ég vil bara fá mína 10 menn í vinnu sem ég að borga í tryggingagjaldið. Já. Og þá kannski minka tryggingagjaldin í 2%. Akkurat. Því það getur vel verið sumir að svo fólki sé að vinna. Jú, það vitum við. En byrjuðu að hverju gert að gera þetta? Já. Nú skora ég bara þegar að breyta þessu. Já, ég tek alveg þeirri áskorun. Ég alveg sammálaður í því að það má ekki vera innbyggt í þetta kerfi okkar einhver hvati til þess að vinna ekki og það hefur nú einmitt verið talað það. Það þurfum við að auka bilið á því hvað atvinnutekjur gefa.
verið í aðra hönd þegar að borið er saman við þar bætur sem að við þurfum auðvitað að hafa fyrir þá sem illa standa á hverjum tíma og oft þurfum við að hjálpa fólki. Það enginn að tala það. Nei. Við þurfum ekki að hjálpa þessum 23 ára. Nei. Það veit ég. Já. Sem betur fer. Hann er heppin. Hann er heppin. Já. En svo tekur þú einhver tíman þetta skref sem að þú ert kendur við í dag. Jú, jú, það var mikill áhugi alltaf í mér, ég var nú, fekk minn skóla, hérna á aðal keppi nautan og allt í lagi með það. En, já, nóaði. Já, já, og það var bara gamara því og fínt og gott fyrirtæki og ég var bara eitthvað með þetta í genónum að reyna að vinna hjá sjálfu mér og byrjaði mjög snemma á því og fór á sjóin í millitíð og opnaði mjög góða sjoppu í Grindavík. Já, já. Og mjög gaman að því og... Hvað hétt hún? Aldan eða bara? Nei, hún hétt, Mánaborg hétt hún Mánaborg. Og það var mikið og þá var engin með gemsa allur þurfti að komast í sjoppuna að ringja já, já. Og maður var þar frammyndi nótt alveg hint og bara gaman að þessu öllu saman en það var engin kóti þá þorskunum, þá mátti allir veið eins og við vildu sko. Já, það stendur nú svo sem í óöfni Ef við höfum ekki farið að halda utan að það. Jú, jú, það alveg hárrétt og enda þarf alltaf að halda utan á alla hluti, sko, það alveg svona hvað það sko. Já, já. Svo það hefur nú verið kannski einn mesta verðmæta sköpunin í íslensku samfélagi, það að við skiptum taka utan að það hvað við vorum að veiða mikið úr stofnunum og reyna að hámarka verðmætin. Jú, jú, enda fara hann að nota þorskinn alveg í botn, nokkuð bara skilið eftir. Já, það ekki já. Beinin í minkinn. Já, það bara svo liður. Já, já, það alveg rétt. Það sem betur fyrir gríðarlega mikil vaxandi vöruþróun þar og menn spá því hreinlega að verðmætin, það verði eigi eftir að verða meiri verðmæti í innublum og beinum og slíku úr þorskinum heldur en flökin sjálf. Jú, ekki fara að horfa, ég hef búið lengi að heyrða á hausinn, ekki að fara að heyrða á roði líka, já, jú, þessu var auðvitað hett. Já, já, og svo einhver ensím og svona úr innöflum. Jú, jú. En hvað, það 1968 sem þú stopnað góð, já, já. Hvar voruð þið til húsa þá? Þá voruð við til húsa á Súðu og Átjón, Reykjavík. Já. Og ég sagði þá við mig hér að við leigðum, það var ekki stopnað þetta með mjög góðum félagann mínu þá, sko. Já. Og hérna ég sagði við, ef maður ætti nú þess að 120 fermetra sem við legðum þá, já. En það eins og manni vant alltaf 120 fermetra, þó maður sé komin í 6000 fermetra. Já, það eins og vant alltaf. Alltaf stakka lagarinn. Já. Já. En þú ert ekki bara, eða þú byggir þetta fyrirtæki upp hægt og bítandi og hérna... þið farið svo í Hafnarfjörðin eða jú, jú. Og fóruð þið sem beint þarna úr vogunum Já, það var að fara að leita að lóð og húsnæði Reykjavík og það fannst nú ekkert og það greimist nú stundum að við kreppuna þá hefur eskið nú er hægt að fá lóðir í öllum bæjarfélagum það tala voga fáur það Já. Það fylgdi þá kreppuna eftir allt amman lóðir voru lottóvinningur Já, þær voru lottóvinningur. Já, þær voru lottóvinningur. Nú já, er þetta að fá öllum bæjarfélagum. Meiri svo elsku Reykjavík. Já, já, og þykja samt svolítið dýrar. Já, það náttúrulega endur skoða það og menn eiga ekki að selja lóðirnar, menn eiga að taka það í fasteignagjöldum. Þetta er úrætt kerfi að eiginlega gera manni blankan þegar hann er að byrja að byggja. Já, þetta er ansi mikill startkostnaður þegar þetta er jafnvel, undir... bara meðal stórt hús að þá var þetta kannski 10-15 miljónir eftir í hvað Já, þetta er bara nær því 20-30% af húsbyggingakostnaðum og þetta er bara tóm vitleysa en það, hvað græða mennirnar eiga alltaf lóðirnar? Já, græða ekki á fasteignagjöldum þá þarf að byggja á lóðunum og þeim sem búa í húsunum Já, og þá þarf að byggja á þessum lóðum og menn gera það ekki ef það er alltaf okra á þeim sko. Það er helst að sé vera að byggja Kópavogi núna Jú, jú, það sem betur fyrir verið hjólu svolítið í gangi og að því að nú tala við því svona að mér það vantar líka að það er ungt fólk að kaupa íbúður í dag Já. Og það á ekki útborgunin sem er svona 20 miljón krónu íbúð, þá vantar þessu fólki 1-3 miljónir og það ætti að gera skyndilán. Það alveg búið að gleyma því með þetta unga fólk að ef það að kaupa svona, það allir búin að gleyma þá kannski fer að vinna á laugardegi. Það ætti búin að gleyma þessu lögmáli. Já, já, við vorum nú reyndar með áherslur á þá og það á eftir að koma í ljós hvaði leiði verða farnar í þessum húsnæðismálum en við vorum með áherslur á það í kosningabaráttunni að einmitt að ungt fólk og þeir sem að væri að fara að kaupa sér fasteignir þeir gætu verið með húsnæðissparnaðarreikninga sem að þeir gætu fengið skattaívilnanir gegn því að leggja inn á og safna sér fyrir fyrst útborgun. Það myndi hvetja til vinnu, þessara viðbóta vinnu líka. Jú, en við eyðileggjum allt. Það voru til sparamerki hér, ég var ungur maður. Já, já, ég líka. Þetta er allt eyðilegt. Já, vegna... en það er svolítið verið að horfa til þessa kerfis. Þessi sparamerki voru þetta ágætt. Ég meina þau hjálpuðu þér öruglega, þau hjálpuðu mér. En við vitum það líka að þetta var nú svona ekki sparnaður sem að við fengum
mikla vexti. Þetta voru neikvöð ávöxtun á sem við þetta voru þá peningar sem voru til. Jú, þeir eru til og menn seldu þetta en ég segi í dag sko, lífeyrissjóðirnir eiga nóg af peningum. Og fólk að borga í sig lífeyrissjóði, þá var skylda þá að lána þessu fólki skyndilán, mismuninn af 75% upp í 100. Já, en ekki samt, ef við ræðum þetta þess, ekki samt nauðsynlegt helgi að sko, það sé einhver hvati til þess að fólk sko, eignist eitthvað sjálf. Þegar að ég eignast mína fyrstu íbúð, það eru örugglega verið þannig hjá þér, að þá þurfti ég að eiga svona ákveðin hluta. Ég fekk þetta ekki allt lána. Sko, eru það ekki röng skilaboð að það sé bara ekkert mál að kaupa íbúð, þú bara færi 100% lán. Þurfum við ekki sko, að örfa frekar sko, sparnaðin og þessa hugsun að ég verði að eiga eitthvað í þessu og byggja upp einhverja kvata fyrir fólk til þess að stíga þessu. Jú, jú, en sko það voru ekki ein lán til þegar ég ætti að kaupa íbúð og þau voru nú skömmtu fyrst húsnæðistjórna lánin og allt í lagi með það. Nú eru bara aðri tímar og þetta fólk búið að búa til stóran lífeyrissjóð og mér finnst það eigi að koma þar á móti í dag til þess að láta hjólið snúast. Því að láta hjólið snúast í dag, ekki eftir 3 ár. Ja, það þarf að snúast í dag, það eru nógu peningar þarna. Og það bara skilda þessa menn að lána þetta skyndilán og það var allt í lagi að spyrja þá, heyrðu, hver þessi Jón Jónsson sem beðið þetta lán? Hvar vinnur hann? Hann má alveg taka úr síman. Hvað þessi maður búin að vinna lengi? Þetta fínn maður, hann búin að vinna 5 ár plus. Já. Það eitt gutt villin. Við þurfum að gera hlutin í dag. Ekki fara að beðið upp fólk að spara. Ég er með þér í því. Það þarf að gerast, hlutir þurfa að gerast í dag. Og það okkur gríðan. Og ég heyri það að fólk, ég með 200 manns í vinnu, fólk vill kaupa og því vantar frá 1 milljón upp í 3 milljónir og það á það ekki til en það ræður alveg við þetta við skulum taka fólk sem ræður við þetta og þetta fólk sem og síðan það þarf líka að spyrja heyrðu, hvað þín er þetta fólk í dag? Já. Hvað þarf að þína til þess að ráða við að borga af skyndiláni þetta 3 milljónir í 5 ár? Þetta ekkert mál Það á að taka mið af því hver greiðslu geta fólks er. Ég alveg með þér í því. Það ekki gert. Þess að fólki teki bara, það teki inn á teppið. Það kemur jafnvel grátandi til mín. Já, ég veit það. Þetta er ekki nógu gott. Við förum svona svolítið úr einu í annað. Það ágætt. Það eins og það veður og súðum hjá okkur. En svona rétt árum förum í auglýsingahlé. Til baka í góðu. Af öllu því mikla vöruúrvali og þessari framleiðslu sem þú með í dag, hvað ertu með marga starfsmenn? Við erum í góunum 40 manns, en því ég löngu hættir að telja alltaf starfsmenninar. Já. Það segir ekki. Nei, en hérna, hvað eru mörg vörunúmer hjá þér sem að þú byrjaðir með? Ég byrja nú aðeins með eitt vörunúmer sko, ég nú eiginlega hættur að telja, menn vilja alltaf vera að telja, ég vil vera að vinna, ekki að telja sko, ég nenni ekki að vera að telja, ég á enga bankabók, þarf ekki að vera að telja inn sko. En raunir til frá fyrsta degi? Nei, ég byrjaði á karamelun sem hétt góu karamelu, þær voru frá fyrsta degi og svo varð raun til og rúsinur og svo kemur þetta á koll og kolli og þetta hefur bara gengið allt mjög vel af því ég ekki að telja. Já, að þú bara framleiða og selja. Já, akkurat. Já, skapa verðmæti. Já. Nú ætlum við að fara í örstutt auglýsingahlé og svo höldum við áfram í hressu samtali. Það er ekki langt við koma að vörmu spori. Við bjóðum íslenskum útgerðarfyrirtækjum fjölþætta tækniþjónustu. Hjá Skipasýn og Sipcon starfar öflugur hópur tæknimanna. Okkar sérsvið eru fiskiskip. Kæling afla á millidekki, fullbúin sjókæli samstæða, íslensk framleiðsla, frostmark. MD-vélar bjóða margar gerði dísilvéla frá Mitsubishi og Sóli. Ásamt öllum tilherandi búnaði, sérhæður áðgjöf viðhalds og varalita þjónusta, mdvélar.is. Pón hefur þjónað til lands og sveita í 50 ár. Lyftarar við allra hæfi, pón.is. Fiskmarkaður Bolungarvíkur og Suðureyrar þakkar öll viðskipti gegnum árin með bestu þökkum. Kalli Gunn. Evrópskir gæðamótorar á góðu verði. Skanver, Dugway 10, skanver.is. Er bíllinn þinn klár fyrir veturinn? Góð riðvörn tryggir endingu, endursölu og eikur öryggi umferðinni. Bílariðvörn bílsöða 5, 587, 1390. Við sjáum skipaafgreiðslu í Reykjavík og Hafnarfirði, fyrsta flokks tæki, vönduð þjónusta, london.is. Íslenska sjómannaalmanakið 2014 sendum borð í öll fiskiskip til allra útgerða og áskrifenda fiskifrétta. Tryggið ykkur auglýsingu í almanakinu í tíma.
auglýsing at skip.is eða 569-6609. Kæling er málið. Góð meðhöndlun á matvælum gerir gæfumuninn. Það blákvöld staðreynd. Sæplaskerin eru allra hagur. Prómens. Sama vöruverð í öllum verslunum Bónus. Okkar framlag í 24 ár. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Velkomin aftur í Audlindakistuna, hressilegt samtal mitt hérna við Helga Vilhjálmsson, betur þekktan sem Helga í Góu. Helgi, við erum aðeins búin að tala Góu, en það ekki það eina sem þú ert mundið. Þú ert líka með Kentucky Fried Chicken, jú, svo jú. Það sagt á slæmri íslensku. Jú, ég fór í það að því við erum alltaf nefnilega að eyðileggja iðnaði á Íslandi. Þegar við gengum í EFTA, ég nefnilega upp annin í iðnaði, þá framlutum við bæði kápur og peysur og skó, við eyðileggjum þetta alltaf á einni nóttu, þegar við gengum í EFTA. Já. Við vorum ekki samkjærsæmið og svo förum við alltaf í samapakkan aftur búið til nýsköpum. Við erum alltaf eyðileggja og þykjum búið til nýsköpum. Já, ok, ég, þetta er punktur sem út með, en hérna, ert það flýtt út salgæti? Nei, ekki til þess að tala Nei, ekki en þetta gaf kannski tækifæri til þess að opna markaði fyrir það líka. Einhverju salgætisframleiðendur er að flytja út salgæti, nú er að flytja út salgæti. Það er ekki til þess að, ég nenni ekki, við erum í sínusorn, ég kalla það ekki flytja út. Nei. Það er bara flytja út, höfum flytja út í gámatali. En á sama tíma og við... þessar tolla ívilnanir voru gerðar við sem nú talið vera eitt svona best hefnaða skref okkar í viðskiptum að þá auðvitað var það til þess að ákveðin iðnaður sem að kannski stóð ekkert mjög sterkur að hann gaf eftir en við fengum auðvitað mikinn aðgang að stóru mörkuðum tolla frjálst fyrir okkar stærstu útflutningsafurður eins og til dæmis í fiski og í fleiru. Við hefum fengið það líka, við erum það litir að þeir hefði gefa okkur sjens að halda. Við vorum að koma út úr Moldokon. Þeir voru ekki að koma út úr Moldokon. Nei, það var við vorum nýkomnir út úr þeim, sko. En þessi iðnaður sem hún vitnaði nú í áðan, sko, ég var nú lengi í þessum hérna, viðskiptum með fatnað og lín og slíkt hérna, og vorum með fyrirtæki því ég og kona mín, mörg ár, og hún reyndar er í þessum rekstri í dag. Sko í Danmörku til dæmis sem að þetta var gríðaleg framleiðsla í fatnaði og skóm og slíku þetta allt saman komið annað þetta við færst til þessara fyrir möstan það færist það sem að og jafnvel til Asíu einhverju leiti en þó er nú framleiðslan aukast aftur svona í Evrópu Jú, eitthvað sem betur fyrir en það líka tekið svo mikið af fólkinu sko, og þetta náttúrulega allt annar pakki en eins og ég segir við erum alltaf að skemma og byggju Já. Og við erum enn að skemma sko. Og með öllum þessum sköttum og látum að þá erum við að skemma það skulum við vera já, eins og ég segi, nú verðum við að hægja á hjólunum, við erum búin að vera að hakka launin í 50 ár hakka síðan lánin á íbúðunum, nú segi ég við ríkistjórnin þar, eða ríkið eða þeim sem stjórna þegar það var skipti það tekið 12% þannig lífyrissjóð, ég vil taka 6% af þessum lífyrissjóð með að við erum að hugsa, með að því stjórnmálamennir eru að hugsa og við þurfum að fara yfir borðið, þetta borð hérna þyrfti helst að stakka fimm fart og þyrftum að taka þetta 10-12 kalla úr atvinnulífinu og heyra hvað þeir segja. Sumir hafa ýmislegt að segja, það voru lítið tala við þá, en þeir eru að borga þetta alltaf mann. Það þarf að tala við þá og ég segi til með að við erum að hugsa, lífeyrissjóðirnir eiga 5 fjárlög, hvað það til í heiminu? Já, það sem styrkur líka. Ég meina það engin þjóð sem að býr ja fáar þjóðir sem búa við eins öflugt lífeyrissjóðakerfi eins og við og við getum horft til dæmis til þjóðverði sem að standa eru ágætlega en og eru með nokkuð góða framleiðsluaukningu og svona sterkan efnahag en framundan eru þetta gríðarlegt vandamál hjá þeim þar sem að þjóðin eru eldast og þeir eru með þetta gegnumstreymis Jú, það má vel vera að þú sér við með sterk lífeyrissjóð en spurðu hann sem að fær lífeyri í dag hvernig honum líður Já. Þeir keppast við að kaupa hérna alla kofa á Íslandi, þessi menn hérna og þeir voru að kaupa gamla kofa hérna í bankastræti Akkur kiptur ekki klósettin líka í leiðinni Núlið gamla Ég nægir sig ekki, þeir gera allt annað en það eru við sem eigum peningar, ekki þeir já, já. En þeir eru alveg klári hvað laun þeir eru að hafa
Það eru svo sem tvær hliðar á þessu máli líka. Auðvitað jákvætt í sjálfu sér að lífeyrissjóður fjárfesti í íslensku atvinnulífi og byggir það upp. En ég get verið sammála þér. Og gamla fólki deyr hungur á meðan. Nei, það þarf að ávaxta þetta fé til þess að geta minn stað undir því að greiða þótt til gamla fólksins. En ég get verið sammála þér því að það óheppilegt að lífeyrissjóðurnir skuli vera ásamt bönkum í ráðandi hlut í stórum fyrirtækjum. Og þessna smáum eða meðalstórum fyrirtækjum líka. Það rosalegt að fyrirtæki og ég bara vona að menn fari nú kannski taka sig saman að þeir taki peninga á okkur til þess að styrkja þá sem að get gátu ekki að ríkja fyrirtæki. Já, það orðið eitthvað sniðu. Og í samkeppni við okkur. Akkurat, já. Hvað svona sniðut við það? Í þínum bransa, í því sem að þú starfar við, þín fyrirtæki, ertu í samkeppni við fyrirtæki sem eru svona í hálfu opinberi eigu, getum við sagt? Já, byttu, hvað, við, svo, ég maður verið eiginlega að fá listan, hvað fyrirtæki eiga ekki, þeir eiga ekki mig enn, sem betur verð. Ég hef verið að fara að sjá listan, við þyrftum að pakka okkur saman, sem eiga ekki, af því þeir að taka peningun okkar, til þess að hjálpa við okkur. Þú ert nú með einhverja teikningu hérna sem Já, hún mjög skrauti bara frá einu lífeyrissjóðum. Já. Og ég ætla að gefa þér það á eftir. Já, ég búin að því. Takk að þér fyrir. Ég mun kíkja á þetta. En ég get verið sammálaður í því að, og auðvitað að hluta til þetta öruglega vegna aðstæðina að fjárfestinga þörf lífeyrissjóðana miklu meira heldur en í raun það framboð sem hafa til að fjárfesta í. Og það vandamál sem þarf að leysa. Eðlilegt finnst mér að þeir séu að kaupa í fyrirtækjum sem á markaði, þeir séu að fjárfesta og nota þannig þetta fjármagna hluta til og ávaxta það í eflingu í íslensku atvinnulífi. En það, samanskapi finnst mér mjög óheppilegt að þeir séu ásamt bönkunum að í stórir eigendur og jafnvel 100% eigendur að einhverjum fyrirtækjum sem á samkeppnismarkaði. En byrju, af hverju vilja ekkert gera neitt fyrir fólki sem á þetta peninga? Já. En það bara út í mýri, við eigum eins að peninga, þeir voru ekki að vinna fyrir þeim. Nei. Við erum að senda þeim atvinnureikendur og fólkið, þeir gera ekkert fyrir fólkið. Já, viltu meina lífeyrissjóðsgreiðslur sé alltaf lágar í dag? Viltu, þeir borga 7 milljónir og geta lagt 7 milljarða og geta lagt fyrir 35. Jú, en það eru þetta kerfi byggist þannig upp að það þarf að leggja meira fyrir til þess að mæta þessum kynslóðum sem koma inn. Heyrðu, við vitum ekki ég og þú, hvað ég og þú erum við að borga lífeyrissjóð. Við vitum ekki hvað gerast á morgun, þegar þeir vita hvað gerast þetta tíu. Akkur viss fyrir þá ekki hún runi greiðin. Hvernig stóðu vissi ekki runið? Fyrst þið vita allt eftir 20 ár. Já. Það við megum ekki tala svona lengur, sko. Nei. Við megum það ekki. Nei, ég hérna, ég er nú svona að reyna að draga aðeins upp hliðin á móti þeir. Ég get verið sammálaður í mörgu sem þú ert að segja, en það þarf líka að skoða hérna hliðin á peningum. Ég bara skora á ykkur hérna, að bara fá hérna og við hittumst við borðið hérna nokkri menn. Hvað eru margir menn með kennutölu síðan 68? Við skulum byrja þar. Já. Fá nokkra hérna við borðið og nokkra þingmenn líka. Við verðum að fara yfir pakkan, við erum búin að vera í löngu vitlis í 50 ár, við verðum að stoppa það. Og með því að taka 6% af lífeyrissjóðunum, beint í launum umslag óskert. Þú veit, ekki atvinnuleysi búið minnku helming, má ekki taka 4% það. Við erum búin að samþykja þetta. Þá hefur það ekki áhrif á nein lán. Já. Hvað finnst þér í dag í framleiðslu fyrirtækjum eins og þú ert með? Hvað það helst sem að há í rekstrinum? Það náttúrulega, sko, það sem maður náttúrulega var að fá 100% gengisfellingu á einni nóttu. Já. Sko, ég hélt að myndi ekki ske, ég hélt að væri búin að læra á hinni öldunni. Mm-hmm. Svo fáum við 100% gengisfellingu. Þetta Já. Er hryllingur. Og menn eru ekki búin að jafna sig sem betur fyrir, veit ég nú ekki beint, maður bara reyna að reka þetta með harðri hendi og maður nú stundur skammaði fyrir það, sko. Já. en maður kann ekki þannig að reyna að láta dæmi gangu, sko. Mm-hmm. Ég ætla ekki að láta lífeyri sjón að kaupa mig, sko. Nei. En þeir með að kaupa þá alltaf, þá ég bara hættu, en ég veit að þeir geta ekki reykja það. En í umhverfinu, eru skattar, eru þessi gjöld, ég meina... Það er náttúrulega öll, það er rafmagnin, fasteignagjöldin, það er allir skattar. Mm-hmm. Orðin tóm vikið segja. Hvernig stendur, nú ert þú búin að vera lengi í þessu, við horfum aðeins á innflutning á salgæti og samkeppni ykkar við þennan innflutning. Hvernig standið þið þar í dag? Ég held að við séum svona hálfdrottningar við þá, sko. Já, innlendi framleiðendur, þetta sé svona 50-50. Ég held það, ég nú ekki alveg með það, því maður reyna bara að berjast á markaðanum, sko, og hefur gengið vel og Íslendingar hafa nátt að tekið vel á móti okkur með okkar íslensku vöru, en við þurfum að athuga þetta, við erum að kaupa, það er allir að selja mönnum rafmagn fyrir ekkert eða búið til ál.
Af hverju eða þeir fá rafmagni fyrir ekkert? Já, við erum að skapa vinnu líka. Já, já, en það líka önnur hlið á þeim peningi, sko. Þú veist, ég kom aðeins hérna inn á landsvirkjun áðan, sko, í byrjun þáttarins og það eru þetta þannig að íslensk fyrirtæki og íslensk heimili borga eitthvað lægsta rafmagn, sko, sem að í öllum þeir löndum sem við berum okkur sama við og bara miklu lægra rafmagn, heldur en rafmagnsverð hér til fyrirtækja og og almenningsheldurinn nokkuð staðar annars staðar. Jú, það mjög gott mál, en hvaða vitir og í það, því? Og sko ástæðan fyrir því eru orkufrekur innaður, stóriðin, sem að byggðu upp allt þetta innviðakerfi fyrir okkur, gerðu okkur kleift að reisa þessar virkjanir, gerðu okkur kleift að reisa línurnar. Ef við hefum engungu verið að gera það fyrir íslensk heimili og fyrirtæki svona almennu markaði, þá væri raforku verið þér margfalt dýrara í svona stóru landi með fámenna þjóð. Þannig að væri ekki bara allir komið vindmyllu þá bara? Nei, það held ég ekki. Ég held að þetta hefur nú verið góð skref, sko. Ég er ekki að móti því, ég er ekki að gera vídeo úr því öllu saman. Þetta allt nauðsynlegt, en samt sem áður, sko, þetta voðalega skrítið. Ef við ætlum að koma hjólun í gang, þá getum við ekki að fara að segja fólkinu að spara. Við þurfum að hjálpa þetta og það allt til að hjálpa þeim sem að vinna. Já, ég alveg, mér alveg sama hvað allir segja af því ég jafnir aðeins persónulega ég hlæja að þessu kerfi fólkinu vantar þetta 1 milljón og maður jafnir að borga því fyrirfram svo geti kipt íbúð meðan við þetta hinir ekkit hvað að gera við peningana af hverju vilja ekki lána fólkinu peninga sem að borgar í sjóðin með einhverjum vöxtum þetta var heita skyndilán og bara gangið þann pakka Já, þú vilt meina það að við ættum að draga úr lífeyrisgreiðslunum Það var að fara í launaumslagi eða jafnvel til þess að borga upp að gefa fólki kost á að borga upp svona skyndilán með því til einhvers tíma Já, við meðum ekki gleyma að fólk fer að vinna hans meira Við meðum ekki gleyma nætuvinn Eitt af þeim atriðum sem við lögðum áslá fyrir kosningar var einmitt þetta að í staðinn fyrir að fara í séreignarsparnað og slíkt að þá gætur verið að taka það skattfrjálst endanlega með því að greiða það inn í húsnæðisparnað og eignast fyrstu sko, þessi 17-18 ára á að fara í þetta Já. Ég að tala þessu 25 ára plus sko, sem að vinna og að borga skatta og að borga lífeyrissjó en eins og ég segi þeir eiga 5 fjárlög strókar Já. Ég veit ekki hvort þú veist það. Þeir eiga 5 fjárlög. Já, jú, ég veit það. Þetta eru stórar upphæðir. Og það eru jákvæðar hliðar á því líka. Það getur ekki verið maður út í bæ, getur fara að stjórna landinu. Til hvers eru þá að kjósa upp? Nei, ég samanlega. Til hvers eru þá að kjósa upp? Við eigum að setja leikareglur. Nei, hann stjórnar, hann með peningana. Og ég tek þeirri áskorun Helgi. Við erum konur á leiðarenda. Nú erum konur. Það líður hratt í minn. Já, hann líður hratt þess vegna myndi ég vilja stakka borðið hérna og fá nokkra menn. Heyra hvað þeir segja. Já. Ekki hvað Gylfi segir hjá ASI og þeir kannski við tökum bara þannig spjall svona utan þessa þáttar. Ég bara skoraði að gera það. Það þarf að tala ég tek þeirri áskorun. Okay. Þetta búið áhugavert Helgi. Takk að kjallaði fyrir og tími búin bara. Við erum rétt að byrja. Tíminn bara rétt að hinna. Máli. Takk kjallaði fyrir komuna. Okay, takk fyrir. Góðir áhorfendur, takk ykkur fyrir að vera með okkur í kvöld. Audlindakistan aftur á dagskrá að viku liðinni. Takk fyrir. Point.